Nah, para jamaah, tiang lanjutkan niki mengenai tentang carante berakhlak kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terangannya Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam. Apa bahasa Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam? Bagaimana kalbu akan bersinar sementara gambaran dunia melekat pada cerminnya. Nah, niki para jamaah tiang, ndeq te mauq sinar atau nurul ilahi atau hati yang bercahaya niki, lamun masih gambaran dunia siq melekat di dalam atente. Jari dunia ndeq kanggo tetoloq di dalam ati. Ingat, dunia jari isiq zahir, ndeq bau jari isiq batin. Nah, nu bahasa Ibnu Athaillah. Jadi coba manfaatkan atente nu tekadu mengingat Allah. Bau maraq niki, Bu? Bau. Wah, aku tegumen teinget ya Allah Taala, lupa itu ya Allah Taala. Tetenya zikir, tedem coba. Itu be namun tedem keren deh, namun nginget Allah. Sembahyang kan gunanya teh, sembahyang tuh mengingat Allah kan. Dah kan udah selaku ingetan dah, udah takbiratul ihram dia. Baca pendek nih. Ada kan? Karing dia tersembahyang, tersembahyang doang ini terlupa. Terus ngempi, namun tetep perlu pas sembahyang, tengah sembahyang terusan. Nih, dengan sembahyang lupa leq Allah Taala, bagusan dengan dia sembahyang lupa leq Allah Taala. Kenapa ndeq no? Dengan dia sembahyang lupa leq Allah Taala, dengan sembahyang lupa leq Allah Taala, lebih solah. Nah, anu, meno jarang itu masih awam, meno ke nggih. Penting sembahyang bebegaan, pada maraq dengan zikir. La ilaha illallah. Dino bae inget Allah Taala, kadang-kadang bulan leq julu nu inget Allah. Amun dengan doa lain, pangke. Quran bulan. Ile-ile. Araq dengan dulang turun ini. Terus mau zikir, ngono kan? Terus ngoyang zikir deh, ngapa? Ni meleang, iye jari kan sedaq. Meleang-meleang. Darah masih sedaq turun. Malahan jaka dindi wah tezikirang ataupun tebesedekah. Wah, itu doa. Separuh ndeq ben tebeda, ben teserakah, gugur sugul tu. Di Nabi pehelen. Siti Aisyah ni lamun anu, alo ben ketegan ni, ule-ule sing sejoqan sedekah, ye bedoe ni, ye bedoe me kurang pahala. Lantaran tedoang kurang pahala. 2 jam tewirid kemosan dia. Terus, anu, hadiah lebaran kan 20, sebut aja. Ah, niki para jamaah tiang. Jadi, amun tebesedekah, dah kadi dia waktu doa, anu, bau. Doa sedekah nu ni, sedekah ni doa. Ingat doa, insya Allah. Anu, mesilaq gagah. Berari spesial anu itu selapuq jamaah ya datang bagus, kerong taoq ni. La ilaha illallah, datang kerong taoq, ngerong kan di mul. Mengkat lain ini si duit dengan lah lu. Jadi, kewah. Terus dengan si Boye betul boyaq leq duah no. Tuh kenanin gili ni. Ini sesera. Sesera dengan ngono dengan nyiwaq kani itu padane daki-daki naris. Terus wirid kelambu. Mbu ye malik ke telinge ke papah nengesir, ke yang ngumbe. Maka dia pada ngumbe. Dia mungkin ngumbe ni. Dia mungkin apa dia bisa datang. Ndeq salah, aran ndeq naon ini doang. Nah, niki mereka. Itulah kuncine lamun temilih mauq Nurul Ilahi, cahaya ilahi, ini sampai tergambar, nggih, gambaran dunia di dalam cermin. Ingat, aten itu teparan aran cermin, dalam cermin memeke. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Laguq mekene leq dalem kepenggitan, sempite, kepenggitan, kepenggitan kepet. Apalagi teselingkuh, angin seberas lah. Baru pegang aneh. Zikir. Sampai sembahyang, arane ini bisi manuk. Ini ya, maka dengan terus, ini tempatan sembahyang, bisi manuk. Sembahyang ini bisi manuk. Akan pergi menuju Allah sementara terbelenggu oleh syahwatnya. Ite ni akan menuju Allah, ntar dengan mati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Datang dari Allah, kembali kepada Allah. Ongkat biwih te doang. Ite mbe ne, karena ite masih tepelebeq isiq syahwat. Tepelebeq isiq kemeleqan selalu. Waktu sedang selapuq melihat ya. Ibu, dengan siapa melihat si penembe? Ya, bebukelaq kan? Dia ini warna kini ya. Arah dengan bingung, wah, aku tahu dia bukelaq. Coba kalau kelaq sini bingung. Kesanter gitu, lalen tidak ada. Jadi kalau kelaq sini bingung. Araq linggih ibu maraq niki, hati-hati mo. Lueq. Ndeq bau-bau menuju Allah. Menuju kadu kelawan. Mungkin kul pikiran. Mungkin ketujur pikiran. Manjur ye jari Allah teh. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi, ini beu. Dia ini dia. Inni wajjahtu wajhiya, kuhadapkan mukaku, mukane muka hati maksudnya anu. Lilladzi fataras samawati wal ard, si miaq bumi dan langit. Anu, ini nate, anu, ini debece ni. Lah ati sing ngono. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati hanifan musliman. Nah, cenderung jadi dengan Islam. Masya Allah, engkah telindur dong saya. Jadi, lamun dengan tidak bisa menuju Allah, berarti ia tepelebeq isiq syahwat. Lamun dengan bau mengingat Allah dalam hatinya, berarti masih gambar dunia di dalam hati. Amun de bedagang, ati bedagang atu, ite awak ati bedagang. Ati bedagang. Awak, maka tetukahan. Jadi, adeqne bagi tugas lah. Amun masalah dunia tegawe isiq zahir. Lamun ati tugasnya mengingat Allah. Namun apa ngeno jaq, ye wah saq kelir gati manusia zahir dan batin, ye wah kena no. Zahirnya manusia, batinnya manusia. Manusia. Jadi dia zahirnya manusia, atinnya kau. Masih terpelempet siq hawa nafsu. Bagaimana dia ingin masuk ke hadrat Allah sementara ia belum membersihkan diri junub kelalaiannya? Masya Allah. Ngembe tante niki akan bagaimana ia ingin masuk ke hadrat Allah? Bareng di Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara ia belum membersihkan diri dari junub kelalaiannya. Lamun telali te junub, atin te junub. Amun zahir junub, kanggo te sembahyang? Ndeq pernah, amun ndeq mandi junub, kanggo te sembahyang? Kanggo baca Quran, kanggo, kanggo dalem masjid, ndeq kanggo. Jadi ngeno, amun aten te masih junub, ape sih junub aten te? Lali. Tahu tak dengan ngabang apa ni? As-salatu khairum. Dengar deh. Nampan masih. Berdiri sembuh. Balik kandak ini. Itu adanya lah. Tahu dah pengajian jelo Jumat ya, rasa? Tahu dah. Kan ngono, nggih. Lagu lain-lain deh. Itu arene lah. Junub pade. Ya, junub. Jadi, ati ini berhadas beleq. Dia tidak akan bisa menuju hadrat Allah. Bagaimana berharap bisa memahami berbagai rahasia Allah sementara ia belum bertobat dari kekeliruannya? Ndeq tegen pican mengenal rahasia Allah, lamun ndeq temele bertobat dengan segala dosa. Kita kadang-kadang ya biasa, Ibu nggih, Bapak niki, kita usulan pegawean dengan, itu usulan pegawean terdiri. Nu nanu sampun naik kita, Bu. Lalu kita tiang sembahyang ngene enten. Ngene enten takbir, ngene enten beselekep. Ngengkang, ngelek. Lagu nina usulan diri, dengan Allah usulan. Dan sampun tiang bercerita, araq dengan anakne pecu berjamaah nang masjid. Mulai mah ngene ongkat di bapak, Pak, kah mati nang masjid, sembahyang di bale-bale, ya kembikne dengan ngumpet doang di masjid tu. Salam-salam kunjung dengan raos lu. Tampung dengan raosne, mau beres sembahyangnya. Ente juga pelih ni. Aku tu yang pelih, mak, telemok dengan. Tani ngene entah deh, mak. Ngembe, abak tangka ait si lumur. Ia keliling masjid 10 kali. Kami sembahyang ketok le sama ratiang, anu, lumur no, pelesok apa ni? Ngono, Pak. Dah, kah sembahyang pun jauh, lumur saya. Ih, keliling 10 kali, yang ke-10 masjid. Mau oleh. Maka kami mau oleh. Nggih, Pak. Tukang suruh dah yang keliling masjid kan. Araq dengan angkat dengan ngumpet. Guyu sang dengan ngumpet. Tiang takut ni sejak anu ni. Sekelesok ni. Ndeq naraq angen non. Amun tekewas si pegawean dengan, ente dengan ngumpet. Apa te pegawean te perhatian, ndeq te perhatian pegawean dengan. Tetu apa ndeq ne? Anu, dengan tilik. Amun tegilik masjid ni, amun tegitaq dengan cara dengan sembahyang, araq doang jaq tusur pegawean dengan. Araq ngusul tiang, Side maka pegawean dengan usulan, maka ndeq pegawean side. Orang baju putih merendenangan koma pun ni. Araq sembahyang liaq, sembahyang. Ye usulan. Sebenarnya ini usulan diri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung dirimu, jangan menghitung orang. Yang pada suuzan dengan, anu kan, ingat ite perhatian dengan, ite perhatian diri. Nah, jadi harus tetap. Jadilah hamba-hamba yang berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa Ibnu Atha, ndeqne tiang ni cuma tiang nyampeang, ini angkat Ibnu Atha ila di dalam kitab. Selalu bertakwa siang dan malam. Jadi, takwalah kepada Allah siang dan ingatlah nasihat Al-Haris Al-Mahasibi. Araq Al-Haris Al-Mahasibi memberikan nasihat. Peringatlah akan perhatian di akhirat. Berikut ini angkat Al-Mahasibi. Wahai saudaraku, semetonku, karena yang nasihat nih, aku sungguh memperingatkanmu, kuperingat side pade, dan diri sendiri, di tiang peringat diri tiang sendiri. Tentang suatu kondisi saat wajah-wajah merunduk, kita dengan nunduk, merunduk, sadar merunduk. Pade lamun berisi ngembe? Nunduk, ha? Lamun berisi? Saudara-saudara khusyuk, para bengis menjadi rendah. Mungkin baru ia nunduk, wah, anu ni bengis nggih. Tapi kalau sudah di hadapan Allah dengan kekhusyukannya, maka hilanglah kebengisannya. Mungkin kita jadi tukang dengan jadi tukang sili, tapi lamun telah berhadapan dengan Allah, telang sili. Sili ini kan bahaya, sili ini. Tahu ndeq ajaran dengan telangang sili? Lamun te sili leq semamaq te, leq anak te, baca, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Asik te sili. Ulang, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Masih te sili tokol. Ingat-ingat. "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Masih te sili. Baca malik, "A'udzu bil-," tindoq. Tokol baru nih. Tokol masih sili, tindoq karingan. "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Masih sili, lampaq wudu. Engkah wudu masih sili, sembahyang dua rakaat. Masih sili, tindoq karingan. Terang anu de, sangkek de, tangan ni. Angkaq bisa sombong lalu dari awal. Masih juaq tanah dengan jadi nuni de no. Jadi sifat tanah adalah sifat tawadhu. Dia bilang sili tanah niki. Ampun sili, hingga ila tingkah laku pite leq bawon dunie ni. Ha? Bilang jelo belaku dunie ni Allah Taala, metiang lindur bae ni. Saq kita tingkah laku manusia, manusia. Tutu taun wit-wit. Orang dari wit-wit. Niki perjauh. Jadi, ingat leq kejadian te yang paling hina, yaitu tanah. Tanah tijaq siq baso, tanah tijaq siq gawi, tanah tijaq siq godeq. Ngembe tangan, sai icaq. Macem-macem dengan icaq ndeq luah tao sili tangan. Ite jari langan leq tanah. Apa timbul perasaan te? Wah, gaq jari dengan si ini, langan leq tanah ini. Hilanglah sifat takabur. Silang sifat silin te no, dengan silin, ie takabur. Sombong. Aku nelawan coba. Karena saya aku. Kena tahu keturunan tuan guru kan aku. Araq hebat. Siapa aku dulu? Tadi Mareza leq pondok anak, nak pun cakap, "Siapa dulu bapaknya?" Dinarane siapa dulu? Anak siapa dulu nih? Ingat tiang lain bapak tiang. Dua di suku pondok. Dia ngaji leq tiang anakne. Iya, dapat aja suruh nih. Awak cakap ngajak. Dia ngeno angkatne. Mbe derajat yang ke kawah wiwitne malik ne kulit-kulit ngeno. Yen tamat aja si guru nih, meninggal. Nimbal kate, ndaq melong rosok pikiran. Masih bertanya betiga anak, mulai ente sendiri memang dijolok ya, gitu. Baik, dengan aja anak melengi. Yang lelah aja sampai terdengar ongkar. Bisa jula dia tahu anak begitu. Jadi wajah merunduk, saudara khusyuk, para pembengis menjadi rendah, dan para angkuh menjadi lemah. Ngembe-ngembe sombong, ngembe gagah, tetapi di hadapan Allah pasti dia menjadi orang yang lemah. Khuliqal insanu dhaifa. Dijadikan manusia itu adalah manusia lemah. Orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang terkemudian pasrah dengan penuh kerendahan. Si julu maupun si kali, kalau di hadapan Allah harus bersifat rendah. Kemiskinan dan ketundukan kepada Tuhan semesta alam. Lamun tuah zikir, lamun tuah sembahyang, marilah kita bersifat tawadhu. Amun de sujud, mbe otak? Bawah, mbe buit? Nah, itu pendidikan tawadhu kita. Minta sembahyang sombong. Buat tenang dulu, mbe lakukan manuk di kita. Ha, kan? Apa telung manuk dijual leq peken lain siapa deh? Apa main dijual? Sampai piaq ni. Apa dia main ni? Oh, eket. Oh, eket. Itu kejadian manusia. Masya Allah. Jam pire tu? Jam 6, oke. Nah, jam 6. Niki tiang pengajian di, apa namanya, di Bajur, niki. Lemaq jam 7 nggih. Tu. Bilo lalo nene. Ibu setegawi. Yang di dua acaranya mangkin kah ngaji di Bajur, apa namanya, Bajur, liwat di Bimol. Pang telai. Ini telai tidak apa tengah. Penting ada berkah. Lelaq jarang temu istirahat. Niki nggih. Dengan temangan, "Assalamualaikum." Kadang-kadang ibu mesti nyapa. Amun temelet satu lelah. Nggih. Kadang dia melet satu. Araq Dewi lah. Yang bicara. Terus araq dengan meninggal. Meninggal, anak meninggal. Dia melet enak Dewi ini. Masa dari mana? Ndak ada anu, saluran airnya ke atas. Dia punya air. Bapak bohong ya. Oh, Bapak ndak percaya? Ya ndak percaya kalau ndak buktinya. Lepas ni saya bilang. Oh, ini deh. Loh, ndak ada masih tadi. Ini bapak bohong, mana ada bunyinya? Ada kenyang ini bunyi. Oh, ini ada bunyinya. Ayo. Oh, ndak ada di rumah bapak, ndak ada. Sejam pertama. Kalau ndak apa-apa, mari saya kupaskan. Tetap bongkar. Ndak enak. Oh, ini kencing setan ya. Setan. Terus akhirnya, apa sih? Ya, ya, ya. Dari mana datangnya air ini? Padahal dia tahu. Dengan